Bula. Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadeitaki o Biman Prasad ena ito ni veisaqa me taura na itutu vakailiuliu ni Public Accounts Committee ena nona ivukivuki tiko o Balminder Singh. E veitalanoataki vakalevu edaidai na itutu oqo me vaka ni vuqa mai na yasana ni matanitu era gadreva me taura o Aseri Radrodro na itutu vakailiuliu oqo. Laurai ni so na cakacaka duka e caka tiko ena vuku ni vola tara ni curu vanua, vakarautaki me baleta na parokaramu vou ni seasonal worker, vaka kina na holiday visa program ka vakarautaka Australia. Dina ga ni se bera tiko ni taurivaki na parokaramu ena gauna oqo. Na itutu mai na Australian High Commission ni so na tabana era qarava na veilakoyaki ki vanua tani era sa vakarautaka tiko na ivola tara oqo me vaka sara ga na kena e dau vakarautaka na valenivolavola oqo. Ia ena dodonu me na kau mai ena Australian Visa Application Centre na ivola tara vaka oqo. Rauta ni 50 na itabagone era rawa mera na lewena na Fiji Youth Parliament ena veisiga ni mataka. E rau na vakarautaka vata na Fijian Parliament kei na Aspire Network na tikina oqo ena vula ka tu mai, vakatokai na Young Fijian Leaders Parliament. Era na cakacaka vata kei na palimedi me rawa ni rogoci kina na domodra na itabagone. Sa ciqomi ena yakavi nikua e 70 na kerekere ena vuku ni sasaga oqo. Ki na qito, ena vakayacori tiko ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika na sotasota ni Oceania Basketball Championship ena ivakatagedegede ni yabaki 19. Ena qarava tiko o USP e rauta ni ciwa na matanitu era na vakaitavi ena macawa dua ni sotasota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni kalougata na mua ni macawa. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.